Amping sa... Sige, salamat. Balin Vista sir sa may San Felipe na daw? May... First, ano po lang po? Oo. Sakyo na to, nantigulang ka, pasiglayo po na yung ulihan. Nay, asa man ka muli? Asa ka muli? Wala ka sa mulali. Dali, sakay. Yaagi lang ka na mo. Balin Vista man may. Dali na, sakay. Diyan ka? Sige. Sige. Ingat. Doon na lang yung madre. Happy Sunday. Libre ra. Ay, yun po sir. Oh, nagalibre sakay ko kada Domingo. Sir, di ba boss? Oh, kada Domingo lang. Salamat po yun. Oh, sige. Oh, nagalibre sakay ko. Kada Domingo. Sige, salamat. Amping. Amping sa... Sige, salamat.